Hai, nyang ka lheueh meukawen, na pernah meucantik peurumoh? Neuiem droe lé. Ureueng agam na pernah meucantik peurumoh? Jaweueb. Pernah? Modal ketiga. Cocok mah. Uroe nyoe meunyoe peureulèe cantik, peuleueh mo. MS Glow meu. Wardah meu. Deungoe ya. Nyan ladôm na ureueng agam, ada peurumoh. La ilaha illallah. Jangan di peurumoh ke, ya Allah. Di muka ka meujerawat meunan, di badan ka ubé gajah Thailand, di pajoh bu tiga iduek dua boh mok sidroe. Geuh ateueh peurumoh gob lah, subhanallah, peurumoh beusi. Memang. I gob na péng, i mak, ha? I gob na péng, tanyoe kon, hana sapeue na, pi pane na cantik peurumoh. Aneuk muda, pilih nyang cantik buet. Aneuk inong, pilih nyang tampan. Nyang keudua, pilih nyang na harta. Nyang kaya bacut, bèk gasien-gasien that. Ya Allah, aku bedah. Kami cinta ngon tangen mo. Mungkin cinta ngon tangen nyang putih je. Beuna bacut-bacut lah, harta bacut-bacut. Paling kureueng, aneuk agam beuna pekerjaan nak menghasilkan uang, beukaya. Nyang keulhèe, beugöt keuturonan. Nyang keupeuet, beuna agama. Pilih. Nah, model-model lagèe nyoe, pilih. Masya Allah, raweh-raweh jak meulakoe, jak peurumoh lakoe binoe mak masang. Lakoe tanyoe adik-adik jalan, ha? Watèe raweh jih nyang bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geutanyoe, geutanyoe, hai lagèe putri su nyan. Tadi geutanyoe, lakoe kèe, hai. Kau cukup bangga.